Oraciones al fuego divino para la transmutación de antivalores en virtudes. Fuego divino, transmuta el egoísmo en altruismo, la avaricia en generosidad y la indiferencia en compasión. Fuego divino, transmuta la avaricia en generosidad, el apego en desapego y la insatisfacción en gratitud. Fuego divino, transmuta el odio en amor, la intolerancia en tolerancia y el juicio en comprensión. Fuego divino, transmuta la envidia en admiración, los celos en alegría y el estancamiento en motivación. Fuego divino, transmuta la ira en paciencia, la impulsividad en autocontrol y la agitación en serenidad. Fuego divino, transmuta la pereza en diligencia, la apatía en motivación y la inconstancia en perseverancia. Fuego divino, transmuta la deshonestidad en honestidad, la corrupción en integridad y el secreto en transparencia. Fuego divino, transmuta la intolerancia en respeto, el prejuicio en aceptación y la exclusión en diversidad. Fuego divino, transmuta la injusticia en justicia, la desigualdad en equidad y la parcialidad en imparcialidad. Fuego divino, transmuta la irresponsabilidad en responsabilidad, el incumplimiento en compromiso y la negligencia en diligencia. Fuego divino, transmuta la soberbia en humildad, la arrogancia en sencillez y la vanidad en modestia. Fuego divino, transmuta la deslealtad en lealtad, la traición en fidelidad y el engaño en honestidad. Fuego divino, transmuta la cobardía en valentía, el miedo en coraje y la indecisión en determinación. Fuego divino, transmuta la crueldad en compasión, la dureza en misericordia y la maldad en benevolencia. Fuego divino, transmuta la desesperación en esperanza, la duda en fe y el pesimismo en optimismo. Fuego divino, transmuta la desconfianza en confianza, la duda en credibilidad y la inseguridad en seguridad. Fuego divino, transmuta el desprecio en respeto, el menosprecio en admiración y la indiferencia en aprecio. Fuego divino, transmuta la destrucción en creación, el daño en preservación y la ruina en restauración. Fuego divino, transmuta la dominación en servicio, la competencia en colaboración y la jerarquía en igualdad. Fuego divino, transmuta la esclavitud en libertad, la dependencia en autonomía y la sumisión en independencia. Fuego divino, transmuta el fanatismo en tolerancia, la cerrazón en apertura mental y el extremismo en ecuanimidad. Fuego divino, transmuta la hipocresía en autenticidad, la falsedad en sinceridad y la contradicción en coherencia. Fuego divino, transmuta la imprudencia en prudencia, la negligencia en cautela y la insensatez en sensatez. Fuego divino, transmuta la ingratitud en gratitud, el olvido en reconocimiento y el desprecio en agradecimiento. Fuego divino, transmuta la intransigencia en flexibilidad, la rigidez en adaptabilidad y la confrontación en negociación. Fuego divino,
transmuta la manipulación en respeto, el control en empoderamiento y la dependencia en autonomía. Fuego divino, transmuta la mediocridad en excelencia, el estancamiento en superación y la imperfección en perfeccionamiento. Fuego divino, transmuta la negligencia en cuidado, la distracción en atención y la dejadez en responsabilidad. Fuego divino, transmuta la obstinación en apertura, la rigidez en flexibilidad y la terquedad en adaptabilidad. Fuego divino, transmuta el prejuicio en imparcialidad, la subjetividad en objetividad y la discriminación en equidad. Fuego divino, transmuta el rencor en perdón, el resentimiento en reconciliación y el odio en olvido. Fuego divino, transmuta la resistencia al cambio en adaptabilidad, la rigidez en flexibilidad y el rechazo en apertura. Fuego divino, transmuta la rigidez en flexibilidad, la inmovilidad en adaptabilidad y la intransigencia en transigencia. Fuego divino, transmuta el sabotaje en apoyo, la competencia en colaboración y la rivalidad en cooperación. Fuego divino, transmuta la sumisión en autonomía, la dependencia en independencia y la opresión en libertad. Fuego divino, transmuta la terquedad en flexibilidad, la obstinación en adaptabilidad y la irracionalidad en razonabilidad. Fuego divino, transmuta la tiranía en justicia, la opresión en equidad y la esclavitud en libertad. Fuego divino, transmuta el vacío existencial en propósito, la insignificancia en significado y la fugacidad en trascendencia. Fuego divino, transmuta la vanidad en humildad, la arrogancia en sencillez y la ostentación en modestia. Fuego divino, transmuta la venganza en perdón, el resentimiento en compasión y el odio en misericordia. Fuego divino, transmuta el victimismo en responsabilidad, la dependencia en autonomía y la impotencia en empoderamiento. Fuego divino, transmuta la violencia en paz, el conflicto en armonía y la discordia en concordia. Fuego divino, transmuta la vulnerabilidad en fortaleza, la fragilidad en resiliencia y el temor en valentía.